Wah, lah di bae gua. Oncom mendatangi seseorang dengan tergesa-gesa. Lah orang hati gue cara yang gini mah rokok-rokok gue kagak gablek. Tuh, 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 tuh. Tuh, kurang banyak, kurang. Hati. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi nih saudara ujuk-ujuk. Parende, uan, cangcing semuanya dah. Udah lama kan, udah nggak ketemu sama ujuk-ujuk. Kali ini ujuk-ujuk mau bacain kata-kata Bekasi lagi nih. Mungkin udah pada kangen kata-kata Bekasi. Ada sebagian yang belum pada tahu, biar pada tahu ya. Oleh karena itu, nyok kita saksiin. Yuk. Kata yang pertama, dibel, artinya tanah yang menempel pada sendal. Contohnya, deh. Buset. Lah, apa emang? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Aduh, Abang Tono. Dari mana nih, Abang Tono? Ya, duduk. Buset, Mang. Buset, itu sendal lu dibel banget ini, Ton. Yang sopan dikit apa lo? Buset dibel betin. Itu bin orang belok itu. Buset, ini bukan ada biar dor, lu sendal dibel kayak gitu. Ngelabut. Buset deh. Pel. Ya udah, capek lah. Udah gitu dah. Iya. Lah. Wah, kata selanjutnya ketutugan, artinya semua serba terpenuhi. Contohnya, no. Pak, Cek, ngomong-ngomong gini, gue denger-denger kan urusannya sebelah sana udah beres kemarin. Lah gue pengen kebagian ini. Udah tenang Bang, masalah itu mah udah beres. Udah kita pikirin, pokoknya banyak jatah buat abang berdua. Udah saya pikirin, udah disiapin gitu. Tuh, cakep kalau denger. Udah tenang-tenang aja kita mah. Beres? Beres, tenang aja. Itu urusan dia. Bukan apa-apa, gua orang ngerti lebih ini mah. Udah tenang. Ini bocah berisik banget. Udah lu ambil lu barang putih apa enggak? Lu jatain. Tuh, lihat PRT tuh. Ngambil duit. Pasti. Tenang aja. Pokoknya lu tenang-tenang baik kayak baru kenal bae sama RW kita. Lah, kita juga kudu bagi. Lah, emang lah. Tuh. Tuh. Dah. Apa saya bilang kan? Tuh. Ini buat gua. Iya. Ntar ini masalah duitnya lu cek aja pada di rekening lu. Kemarin udah transfer. Kalau begini mah kita ketutugan. Pasti. Lah. Hai sikat. Siap. Mbak. Udah. Nah, kita di mana kita? Ah, lu mau orang mah. Gua pokoknya lebih ini mah ketutugan. Gua ambil dulu. Cepetan. Ketutugan gua lebih ini mah. Woi. Lah kita di mana ini? Diam. Kata selanjutnya, ngegang, yang artinya berjalan dengan kedua kaki yang agak sedikit terbuka. Contohnya, nih. Wah, lo, PRW, kenapa jadi ngegang begitu? Tahu paha gua paling sakit ini. Bisul kali itu, we. Bukan bisul, itu tahu dah. Ngegang jalan begitu, pengegang itu. Wah, badan ke bawah begini. Iya. Sakit badan begini. Sokan iya. Kemana bae sih? Iya. Lah kemana ke kuburan gua? Kata selanjutnya, oncom, artinya mendatangi seseorang dengan tergesa-gesa. Contohnya, tuh. Teh, ngomong-ngomong urusan tanah kemarin, PRW kemana itu? Bicara belum itu? Nah, kan yang kemarin tuh tanah itu sebenarnya udah rapi, udah deal semua pembayaran, cuman baru DP. Rencananya kan kemarin udah diselesaikan semua tuh, udah dibayar cash. Jadi masalah komisi kita berempat, gua serahin semua ke RW. Buset deh, RW kurang ajar bener gua. Komisi apa? Komisi gua hilang ini. Gua sakit gigi ngomong. Kan kemarin gua serahin begini, tuh we atur komisi buat anak-anak itu anak-anak kita. Jadiin, oncok gue udah. Kalau kamu kan otak oncok gua apa teh? Boleh kita jadi. Kalau bae ini sakit gigi gua mau gua oncok bae, aduh. Kata selanjutnya, cebrik, artinya pakaian atau lantai yang kotor. Contohnya nih. Teh, ya. Dari mana tadi? Dari wetan, bocah sakit katanya. Sakit apaan? Tahu, paling penting. Paling penting? Iya. Ah, gudik kali. Lu ada gua gudik. Ah, gudik mah gampang obat teh. Itu asma, kena asma yang meninting sini nih. Itu. Ah, bakarin kampret ini apa? Ya, lo doyan bocahnya. Buku dia, bocah ada dibat makannya. Emang udah ngopi? Belum. Ngopi lah. Ntar gue kalau habis ngopi pisan dia tadi kulon. Ngomong-ngomong, ibu mah tuh, we. Iya ini tuh. Hebat ini mah teh. Kan gawean cebrik masih we. Tuh masih dibel, masih cebrik. Iya, masih baru ini. Oh baru. Iya. Cebrik. Oh, tuh cebrik banget itu. Ngepel lagi ya? Yaudah, nih bapak yang ngepel. Lah, udah ya. Murik dia. Dia pembantuin ngambek begitu. Iya, murik. Teh purik teh. Apa ulah gue ya bocah. Lah baru dia lagi ngepel teh. Bocah ngepel. Ini. Oke, saudara-saudara ujuk-ujuk semuanya nih. Dewancang semuanya dah. Ada namanya orang Jawa mah namanya Pade. Ada orang Sunda namanya Uwa. Udah kita bacain tadi tuh ya kata-kata Bekasi. Mudah-mudahan pada ngerti, pada paham semuanya sama kata-kata Bekasi. Dan juga mudah-mudahan pada terhibur. Oke, demikian dari kita. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.